Hello everyone. I hope all of you are in good health and taking good care of your parents and your elders at your home. Today's article is titled Policy Credibility, and this has appeared in the Business Standard newspaper dated 30th of April 2020. Let's read this article and find out what is mentioned in this write-up. Policy credibility. Policy here refers to the monetary policy by the RBI. We will be discussing in detail about this in a short while. Credibility समझने का एक तरीका है कि when you deem something trustworthy, कोई चीज़ विश्वसनीय है तो उसको आप credible मानते हैं और उसकी क्वालिटी को credibility कहा जाता है. So policy credibility. Monetary policy framework should not be undermined. Undermine को रिप्रेजेंट करने के लिए इससे बढ़िया रिप्रेजेंटेशन मुझे नहीं मिला. देर आर टू पीपल इन दिस पिक्चर, इन दिस कार्टून. इट्स बेटर नॉट टू टेक नेम्स, बट देर इज अ गोल्डन हेयर्ड पर्सन हु इज डिगिंग द ग्राउंड फ्रॉम बीनीथ, ऑन विच another person in black dress is standing. So अगर आप किसी के नीचे की ज़मीन को अगर आप डिस्ट्रॉय कर दे रहे हैं, दैट इज़ टू अंडरमाइन. यू आर बेसिकली क्रिएटिंग अ माइन बीनीथ द ग्राउंड ऑन विच अनदर पर्सन वाज स्टैंडिंग. सो द बेसिक्स और द फंडामेंटल्स, या जिसको नींव कहते हैं, अगर उसको आपने माइन में कन्वर्ट कर दिया, उसमें अपनी खुदाई कर दी, दैट मीन्स टू अंडरमाइन. सो इसका इफेक्ट क्या होता है? द ग्राउंड ऑन विच दैट ब्लैक कोटेड पर्सन इज ड्रेस्ड पर्सन स्टैंडिंग हैज़ बिकम वीक. तो किसी के फंडामेंटल्स को वीक कर देना, किसी के अंडरलाइंग स्ट्रक्चर को वीक कर देना इज़ टू अंडरमाइन. ठीक है, आते हैं वापस मॉनेटरी पॉलिसी पे. सो बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, बिफोर डेल्विंग इनटू दिस आर्टिकल, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी गेट अ बेसिक्स क्लियर रिगार्डिंग मॉनेटरी पॉलिसी. तो जैसा कि आप सबको पता है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है, उसमें दिस इज़ अ 6 मेंबर्ड कमेटी. इसमें 3 मेंबर्स आरबीआई के होते हैं, 3 मेंबर्स गवर्नमेंट के नॉमिनेटेड होते हैं, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं. अमंग द 3 मेंबर्स ऑफ आरबीआई, द गवर्नर इज़ द चेयरपर्सन ऑफ द एमपीसी और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, along with 2 other RBI personnel, usually and mostly deputy governors and 3 other nominated people by the government. ठीक है. Okay, so the best source to read about the monetary policy of RBI is none other than the official website of RBI. So when you type this URL on your search bar, you will land up on this monetary policy page of RBI, where all the basics and all the details of monetary policy have been clearly spelled out. So if you read this, monetary policy refers to the use of monetary instruments under the control of the central bank to regulate magnitudes such as interest rates, money supply, and availability of credit with a view to achieving the ultimate objective of economic policy. ठीक है, यहाँ एक और चीज़ लिखी हुई है. द मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी कंस्टिट्यूटेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट अंडर द सेक्शन 45ZB determines the policy interest rate required to achieve the inflation target. The RBI, Reserve Bank's Monetary Policy Department (MPD) assists the MPC in formulating the monetary policy. Views of key stakeholders in the economy and analytical work of the Reserve Bank contribute to the process for arriving at a decision on the policy repo rate. The Financial Market Committee (FMC) meets daily to review the liquidity conditions so as to ensure that the operating target of monetary policy weighted average lending rate is kept close to the policy repo rate. ठीक है. Monetary policy refers to the policy of the central bank with regard to the use of monetary instruments under its control to achieve the goals specified in the act. The RBI is vested with the responsibility of conducting monetary policy. This responsibility is explicitly or clearly mandated under the Reserve Bank of India Act of 1934. इन subsections को expand करेंगे तो you'll get more details about what the goals of monetary policy are, what the framework of monetary policy is, what's the process जिसमें आपको कितने members होते हैं, कहाँ कहाँ के होते हैं, ये सारे details मिल जाएंगे, how it functions,
What are the instruments by which the monetary policy is decided? So repo rate, reverse repo rate, liquidity adjustment facility, MSF, corridor, bank rate, CRR, SLR, open market operations, market stabilization schemes. These are the instruments that the MPC uses to regulate the monetary policy of India. ठीक है. ओपन एंड ट्रांसपेरेंट मॉनेटरी पॉलिसी मेकिंग में किस तरह से पूरा प्रोटोकॉल फॉलो किया जाता है, कब कब क्या किया जाता है, इसके डिटेल्स दिए हुए हैं. लीगल फ्रेमवर्क में द RBI एक्ट ऑफ 1934 हैज़ बीन प्रोवाइडेड इन एन अटैच्ड लिंक. So these are the things you need to read for yourself and make notes out of it for a better understanding of what monetary policy is. Now that we know about monetary policy in some detail, let's move forward with this article. So monetary policy framework should not be undermined. एडिटर का कहना है कि मॉनेटरी पॉलिसी का जो फ्रेमवर्क है, उसका जो फंक्शंस है, उसके जो प्रोटोकॉल्स हैं, उसको कमज़ोर नहीं करना चाहिए. ठीक है. सो तभी जाके पॉलिसी की क्रेडिबिलिटी बनी रहेगी, पॉलिसी की विश्वसनीयता बनी रहेगी. द स्प्रेड of COVID-19 and the ongoing lockdown have affected economic activity significantly, with many economists expecting the Indian economy to contract in the current fiscal year. ठीक है. कोविड-19 डिजीज़ का स्प्रेड हुआ है, जिसकी वजह से लॉकडाउन चल रहा है, जिसकी वजह से इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वो अफेक्ट हुई है. और बहुत सारे इकोनॉमिस्ट्स को ये लग रहा है कि करंट फिस्कल ईयर में जो इकोनॉमी, इंडियन इकोनॉमी का के फिगर्स होंगे, दैट विल कॉन्ट्रैक्ट. ठीक है. सो दीज प्रोजेक्शंस आर लाइकली टू वर्सन एज इट इज स्टिल नॉट क्लियर व्हेन नॉर्मलसी वुड बी रिस्टोर्ड. अभी कोई कुछ सर्टेन नहीं है, बहुत अनसर्टेनिटी है कि कब तक this spread will be able to be contained, or till when we'll be facing such lockdown, or the successive effects on the economic activity. All these things are uncertain, and so it is not very clear as to when the normalcy will be restored. A taste of things to come was evident on Wednesday when the US announced that its economy shrank at an annual rate of 4.8% in the first quarter, the steepest contraction since the last recession. ठीक है. Whatever is going to happen, Indian economists, Indian economy, Indian people involved in the Indian economy, they got a taste of what is going to happen. They got to know, they got to see a trailer basically of what is going to happen when on Wednesday the US announced that there was a 4.8 shrinkage of the annual rate, 4.8% in the first quarter itself of the US economy, and that is the steepest contraction, that is the deepest or the sharpest contraction since the last recession. The last recession was in 2008-2009. That was due to the financial crisis of 2008-2009 resulting from the US subprime crisis, as we have discussed so many times earlier. Recession के बारे में थोड़ा जान लें. What recession is? So a recession is a macroeconomic term that refers to a significant decline in the general economic activity in a designated region. It had been typically recognized as 2 consecutive quarters of economic decline. ठीक है. अभी तक हम लोग ये पढ़ते आ रहे थे कि अगर 2 क्वार्टर तक लगातार ऐसे इकोनॉमिक डिक्लाइन होता रहे, जीडीपी के फिगर्स गिरते रहें, इट इज़ कॉल्ड रिसेशन. अगर 3 क्वार्टर्स तक एक्सटेंड हो जाए, देन वी कॉल इट अ स्लो डाउन. सो it had been typically recognized as 2 consecutive quarters of economic decline as reflected by GDP in conjunction with monthly indicators such as rise in unemployment. However, the National Bureau of Economic Research (NBER), which officially declares recessions, says the 2 consecutive quarters of decline in real GDP are not how it is defined anymore. The NBER defines a recession as a significant decline in economic activity spread across the economy, lasting more than a few months, normally visible in real GDP, real income, employment, industrial production and wholesale retail sales. अगर इन सब चीज़ों में गिरावट आती है for a few months, then NBER defines it as recession. ठीक है. ये definition मुझे इन्वेस्टोपीडिया वेबसाइट पे मिला. So I hold it to be correct, true and up to date. So that is what recession is. चलिए. So
The worst is obviously yet to come, with many analysts terming the first quarter numbers as the tip of the iceberg. आप सबको पता होगा आइसबर्ग कैसा दिखता है, कुछ ऐसा दिखता है. तो टिप ऑफ द आइसबर्ग वो पोर्शन जो पानी के बाहर है वो बहुत छोटा सा पोर्शन होता है. द मेजॉरिटी और द मैक्सिमम पार्ट of that iceberg lies below the water, which cannot be seen unless you get inside the water. That is what the economists or analysts are referring to, कि अभी जो फर्स्ट क्वार्टर का हमें जो गिरावट दिखी है 4.8% इन द यूएस इकोनॉमी, दैट इज़ ओनली द टिप ऑफ द आइसबर्ग. अभी जो मेजर क्रैश होने वाला है और जो बड़े अमाउंट का क्रैश होने वाला है, दैट इज़ स्टिल नॉट विजिबल एंड दैट इज़ येट टू बी सीन. सो दिस इज़ द टिप ऑफ द आइसबर्ग. So, in this paragraph, the editor has introduced this idea of the effects of the lockdown and the spread of COVID-19, and an example of the effect that has happened to be seen or observed in the world currently. So far, the Indian government has announced only 1.7 trillion rupees package for the most vulnerable section of the population, and most of the heavy lifting has been left to the RBI, which has reduced interest rates and flooded the system with liquidity. ठीक है, अभी तक इंडियन गवर्नमेंट ने 1.7 ट्रिलियन रुपीस का पैकेज की घोषणा की. ठीक है, एंड दैट वाज फॉर द मोस्ट वल्नरेबल सेक्शन ऑफ द पॉपुलेशन, बीपीएल के लिए और जितने भी नीडेड पर्सन है उनके लिए था. ठीक है, वल्नरेबल कहने का मतलब है दोज हु कैन बी वेरी इजीली अफेक्टेड, दोज हु आर ऑन द एज. ठीक है, लिक्विडिटी कहने का मतलब होता है कैश फ्लो, द ईज विथ विच मनी इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन हैंड टू द अदर इज इट्स लिक्विडिटी. तो मार्केट में लिक्विडिटी ज़्यादा होगी, इसका मतलब कि कैश फ्लो बहुत ज़्यादा होगा. कैश फ्लो तभी ज़्यादा होगा जब ट्रांजैक्शंस बहुत ज़्यादा होंगे, और ट्रांजैक्शंस तभी बहुत ज़्यादा होंगे जब इकोनॉमिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा चलती रही होगी, प्रोडक्शन चलता रहेगा, डिमांड बना रहेगा. ठीक है, तो इस लाइन में लिखा हुआ है, इस स्टेटमेंट में लिखा हुआ है कि इंडियन गवर्नमेंट ने 1.7 ट्रिलियन रुपीज़ का पैकेज की घोषणा की, और वो भी सिर्फ वल्नरेबल सेक्शन ऑफ द पॉपुलेशन के लिए. मैक्सिमम हेवी लिफ्टिंग जो है, जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट काम था इकोनॉमी को चलाने के लिए, दैट हैज़ बीन गिवन इन द हैंड्स ऑफ द आरबीआई. आरबीआई ने क्या क्या किया, इसने इंटरेस्ट रेट कम कर दिया और सिस्टम में, इकोनॉमिक सिस्टम में, इकोनॉमी में लिक्विडिटी को बूस्ट कर दिया. ठीक है, द बैंकिंग सिस्टम currently has excess liquidity worth 7 trillion rupees. While excess liquidity has not eased pressure on the financial system to the extent desired, it is possible that some of the recent policy decisions of the central bank may end up creating longer term risk. तो भाई आपने शॉर्ट और मीडियम टर्म के लिए तो ये लिक्विडिटी बूस्ट किया था, बट उसका जो असर आपने एक्सपेक्ट किया था वैसा कुछ हुआ नहीं. लिक्विडिटी बढ़ाया था ताकि लोगों का डिमांड बढ़ सके, है ना, डिमांड थोड़ा वापस आ सके, खर्च थोड़ा ज़्यादा हो तो फिर उसके हिसाब से सप्लाई भी करना पड़े, तो प्रोडक्शन भी करना पड़े. दैट साइकिल कुड नॉट बी स्टार्टेड बाय दिस फ्लड ऑफ लिक्विडिटी दैट यू हैड इंट्रोड्यूस्ड अर्लियर, दैट द आरबीआई इंट्रोड्यूस्ड इन द सिस्टम अर्लियर. ठीक है, in this context, in a recent article published in the Indian Express, former RBI Governor Urjit Patel has rightly cautioned against diluting the monetary policy framework. Now, in an article that appeared 1 or 2 days earlier in the Indian Express, former RBI Governor Urjit Patel, he cautioned RBI, उन्होंने RBI को चेतावनी दी कि मॉनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क के साथ छेड़छाड़ ना करें. ठीक है, उसको डाइल्यूट ना करें. Policy makers, both in Mumbai and New Delhi, would do well to take into account the unintended consequences of some of the recent policy measures. आपके intentions कुछ और थे, आपने liquidity boost करने के पीछे आपका एजेंडा कुछ और था, बट उसके जो consequences होंगे वो unintended होंगे, वो आपके intention में नहीं थे, unplanned for थे. ठीक है, so policymakers both in Mumbai and New Delhi would do well to take into account the unintended consequences of some of the recent policy measures. As Mr. Patel noted, even when the Monetary Policy Committee or MPC in recent times decided to keep the policy rate unchanged, the RBI increased liquidity in the system to influence medium-term rates.
मीडियम टर्म रेट्स को बढ़ाने को इन्फ्लुएंस करने के लिए आपने अलग से लिक्विडिटी मेजर्स बहुत सारे लिए और सिस्टम में बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी इंजेक्ट किया, एंड दिस वाज आउटसाइड ऑफ द एम्बिट ऑफ दैट एमपीसी, मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी. So this is what Mr. Patel has pointed to. If the idea is to bring down medium-term market rates, it should be done through building a consensus in the MPC to cut policy rates aggressively with proper explanation. ये exact line, ये exact statement उन्होंने उस article में लिखा था कि if the idea is to bring down, अगर आपको medium term market rates को कम करना ही था तो you should have done it via the MPC and not gone out of the way to do it. ठीक है, there should have been reasonable explanation behind it. Also, the RBI recently reduced the reverse repo rate outside the MPC cycle, which was until then part of the MPC resolution. तो MPC के functions में आपने पढ़ा कि key rates को manage करना और decide करना MPC का काम है. But this the recent reverse repo rate reduction was done outside of the MPC cycle. ठीक है, with so much liquidity in the system, market rates are now essentially being controlled by the RBI and not the rate setting committee. Rate setting committee here is MPC. So MPC is no longer managing the key rates. It is the RBI directly handling it. So undermining the MPC can increase financial stability risks, especially in uncertain times. अब there was an institution called MPC जिस पे लोग भरोसा करते थे. The entire economy depended on this institution and held it credible for whatever policy decisions it took. Now, when you know that there are two places where decisions can be made, one is directly by the RBI, another is by the MPC, there won't be much dependency or credibility allotted to MPC anymore. So by taking such decisions out of the MPC cycle, you have basically weakened the credibility of the MPC, and it will, in the longer run, lead to financial, uncertainty, because people won't be able to trust either of these, nor RBI nor MPC. They will be always in the fear that any decision can be diluted by the other one. So that will increase financial stability risks, especially in uncertain times. There are strong reasons why the sanctity of the monetary policy framework should be maintained. Sanctity क्या होता है? Holiness of something, है ना, पवित्र किसी चीज़ को कहते हैं, तो that is sanctity. So there are strong reasons why the sanctity of the monetary policy framework should be maintained. Sanctity word से ही आपको sanctum word भी मिलता होगा. मंदिर में जो गर्भगृह होता है जहाँ पे भगवान की मूर्ति होती है, दैट इज़ कॉल्ड द सैंक्टम. वो बहुत ज़्यादा अप्रोचेबल नहीं होती, लोग बहुत ज़्यादा वहाँ पे घुस नहीं सकते, एंड इट इज़ बेसिकली रेंडर्ड होली एंड अनटचेबल फॉर डर्टी हैंड्स. ठीक है, एक और वर्ड इससे बनता है सैंचुरी, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जहाँ पे ह्यूमन पेनिट्रेशन बहुत कम है, वहाँ पे सिर्फ जो नेचुरल हैबिटेट है उसी को बचा के रखा जाता है. So hence sanctity. So there are strong reasons why the sanctity of the monetary policy framework should be maintained. For instance, or for example, in the given economic environment, it is likely that policymakers would need to take some extraordinary measures. Okay? In such a situation, it would be comparatively easy to convince financial markets that such measures will be rolled back in time if they are done transparently through proper institutional mechanisms. What has been explained is that why you need to hold monetary policy framework at a very high pedestal and not dilute it or not disturb its sanctity is because in the given economic environment where there is so much uncertainty lying around, policymakers will at some time need to take some extraordinary measures. कुछ तो ऐसा अलग करना पड़ेगा, कुछ ऐसा बड़ा भारी करना पड़ेगा. In such a situation, it would be comparatively easy to convince financial markets that such measures will be rolled back in time if they are done transparently through proper institutional mechanisms. आप अगर properly MPC के guidelines को follow करेंगे, MPC के functions को, MPC के protocols को follow करके democratically अगर आप किसी policy को roll out करते हैं, तो there are mechanisms to roll it back. उसको वापस लेने के भी mechanisms हैं.
So if there is a person who is affected by any policy announcement, they will be assured of it that when the right time will come, RBI will roll that policy back. So just to keep that trust maintained between the economy and the controller of the central government, central bank, that trust needs to be maintained, and hence monetary policy framework needs to be kept at a very high pedestal, untouched and undiluted. If the markets start believing that institutional structures and checks are being undermined, financial stability risks could go up substantially. एक बार मार्केट्स को ये लगने लगा, एक बार उनके मन में ये बैठ गया, एक बार इंडस्ट्रियलिस्ट्स, इकोनॉमी, इन सब के मन में ये बैठ गया कि whatever institutional structures like MPC were that were responsible for deciding the key rates and keeping the economy in control, and there were checks and balances that led to a democratic decision making. When the markets start believing that these are not working, these are become weak, in that case financial stability risk will go up very considerably, substantially. So that is the risk that Urjit Patel is talking about, and that is what he has pointed to, that the current RBI's manner of functioning is outside the MPC framework, and that it needs to be restored. The adoption of the inflation targeting framework has served India well, and it is seen as one of the biggest reforms in recent years. Inflation targeting क्या है? Inflation क्या है? Inflation is the general increase in price of goods and services in a given fixed time frame. So RBI was following, before Shaktikant Das, starting with Raghuram Rajan and ending with Urjit Patel. These two governors have been responsible for giving an approach to RBC, and that approach was called inflation targeting. What they believed in is that if you target inflation, if you keep inflation in check, all other numbers will fall back to their respective correct brackets or margins. So the adoption of that inflation targeting framework had served India well. Inflation का target हमने 4 ± 2% पे रखा था कि 2% से 6% के बीच में ही इन्फ्लेशन को मेंटेन करके रखेंगे. वी वोंट लेट इट गो बियॉन्ड 6% और बिलो 2%. बोथ आर हार्मफुल. सो दैट इन्फ्लेशन टारगेटिंग फ्रेमवर्क हैड सर्व्ड इंडिया वेल and is seen as one of the biggest reforms in recent years. There is no reason why it should not continue to be followed. Although there is a broad consensus among economists that the demand shock induced by COVID-19 will keep inflation low in the foreseeable future, disruption in supply chains and global trade could push up prices in the interim. ठीक है, ये कहा जा रहा है कि there is a consensus among economists. Consensus का मतलब है a mutual agreement between the economists that the demand shock induced by कोविड-19 की वजह से जो लॉकडाउन लगाना पड़ा है, जिसकी वजह से बहुत सारे जॉब्स चले गए, बहुत सारा मूवमेंट रेस्ट्रिक्ट हो गया, देयर आर गुड्स नॉट अवेलेबल, देयर इज ऑल्सो नो डिमांड. सो दैट डिमांड शॉक और द sudden decrease in demand, decline in demand that was induced by COVID-19, this will keep inflation low. डिमांड ही नहीं है तो फिर प्राइस बढ़ेगा नहीं, प्राइस बढ़ेगा नहीं तो फिर इन्फ्लेशन होगा नहीं. सो मोस्ट ऑफ द इकोनॉमिस्ट्स का ये मानना है कि कोविड-19 की वजह से जो डिमांड शॉक हुआ उसकी वजह से इन्फ्लेशन तो कम रहेगा इन फोर्सिएबल फ्यूचर, कुछ समय तक, जब तक आप आगे कैलकुलेट कर सकते हैं या देख सकते हैं. बट इंटरिम कहने का मतलब है कि जब तक सब कुछ नॉर्मल नहीं हो जाता, इंटरिम इज़ द टाइम इन बिटवीन समथिंग. सो जब तक ये सब कुछ, ये डिमांड शॉक ख़त्म नहीं हो जाता, तब तक हो सकता है ड्यू टू डिसरप्शन इन सप्लाई चेन एंड ग्लोबल ट्रेड, इसकी वजह से प्राइसेस थोड़े बढ़े. ठीक है, बट उसके बाद जाके जब तक ये डिमांड वापस क्रिएट नहीं होता, तब तक देयर वोंट बी एनी कंसिडरेबल इन्फ्लेशन. While higher inflation could be transient in nature, it could affect inflationary expectations if the credibility of the monetary policy framework is dented and make macroeconomic management more difficult. अब ये कहना है कि this higher inflation would be transient, क्योंकि ठीक है foreseeable future में आप देख रहे हैं कि सब कुछ ठीक होगा, but for the time being, in the interim, there will be some inflation, there will be a higher inflation.
एंड दैट विल बी ट्रांजिएंट, दैट वोंट बी परमानेंट, इट विल बी टेम्परेरी, थोड़ी देर के लिए एग्जिस्ट करेगा और फिर हट जाएगा. बट अगर इन्फ्लेशन के एक्सपेक्टेशंस बने रह गए, जिसकी और उन एक्सपेक्टेशंस का, इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशंस का असर अगर मॉनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क पे पड़ गया, तो फिर मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट जो है वो डिफ़िकल्ट हो जाएगा. मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट कहने का मतलब है what the RBI is doing, what the government is doing via the budget on the national level, that is called macroeconomic management. एक बार ये मॉनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क जो है उसमें चोट लग जाए, वो उसमें डेंट पड़ जाए, इट हैज़ बीन डेंटेड, ठीक है, बाय व्हाट, बाय द इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशंस, कि भाई अब तो जो भी पॉलिसी बनेगी वो इन्फ्लेशन को ध्यान में रखकर बनेगी, सो वी कैन नॉट एक्सपेक्ट लोअर रेट्स एंड ऑल दैट. इफ दीज थिंग्स settle in the minds of the investors or the economy, then macroeconomic management will become even more difficult. To be sure, these are extraordinary times and policymakers may need to take unconventional measures. ठीक है, extraordinary times हैं, this is not general, this is not common, this is not usual. Whatever is happening right now is out of the ordinary, hence extraordinary. And at such times, policymakers will need to take unconventional measures, such measures that have not been tried before, that are not usually brought into play. So desperate times need desperate measures. इस कथन को यहाँ पे बिल्कुल लागू किया जा सकता है कि क्योंकि these are extraordinary times, so policymakers may need to take unconventional measures, but it will be critical to protect the credibility of institutions. Even at such a time of uncertainty, it is very critical to protect the credibility of institutions like MPC जैसे institutions की credibility को, उनकी विश्वसनीयता को अगर बनाए रखेंगे, it will obviously help you get on with the reform process that you have planned for the economy. So this is what today's article is about. This talks about a recent article that was published by the Indian Express, written by former RBI Governor Urjit Patel, and what his concerns were about the undermining of the MPC. So why it is necessary to maintain the sanctity of institutions in the time of crisis has been discussed here. I'll put up some questions in the description box so that you can answer and get a clearer understanding. So this is what all needs to be discussed today. Thank you and have a very good day, and stay safe. This is me signing off.